157. А вчора з вечора засвятила зора, зора засвятила, свету звеселила, свету звеселися. Свету веселися, Христос народился. Люди, поспешайте, Збавцу привітайте, Христа народжение людям на спавление, В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вся земля поклонится Тебе и заспевает Тебе, и прославит имя Твое. Подчас этой мши молюся за померлую Леокадию, 4 года по смерти просящих, как добрый милосердный Пан пробачил ей провины и принял усупольность усих святых. Перепросим за наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласти эту наисвятейшую охрану. Сповідаюся Богу всемогутному, И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі покой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебя, великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владыка небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя режь на себе грехи свету, смилуйся над нами, я Тебя режь на себе грехи свету, прими моление наше, як Ты сядешь праворучайца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты
пришедший, Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwale Boga Ojca. Amen. Молимся. Всемогутный вечный Боже, Ты керуешь небом и землею, выслухай ласкавые просьбы Твоего народа, и дари наши часы с упокоем, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и благодарит в едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Amen. Читание книги пророка Исаии. Пан сказал мне: «Ты слуга мой, Израиль, у тебе я прославлюся. А теперь каже Пан, який створив мене уже от лоні маці слугой своим, повернул для его Якуба и собрал для его Израиль. И я прославился в очах Пана, а мой Бог стал моей силой. И он сказал: того мало, как ты был слугой моим, как обновил потомство Якуба, повернул решту Израиля. Я зроблю тебе святым народом, как збавление мое досягнуло аж до краю земли». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Приходжу, Божа, сповніть Твою волю. Приходжу, Божа, сповніть Твою волю. Я твердо сподівався на Пана, и Он схилился надо мною и почув мой крик, и поклал мои устны новую песню, спев хвалы нашему Богу. Приходжу, Божа, вспомнить Твою волю. Ах, веры и приношения Ты не пожадал, али открыл мне уши. У всех колениях вяли за грех Ты не потребуешь. Тады сказал я восиду. Приходжу, Божа, вспомнить Твою волю. У початку книги написано про меня: я пожадал исполнять Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я вещал Твою справедливость на великим сходе, и не закрывал устнов своих, Ты это ведаешь, о Пане. Приходжу, Божа, вспомнить Твою волю. Початок першого послания святого апостола Павла до Коринтянам. Павел, волей Божией покликанный быть апостолом Иисуса Христа, и брат состав Костелу Божьему у Коринте, тым, кто освяченый во Христе Иисусе, покликанным святым разом с усими, кто у кожном месте закликая имя Пана нашего Иисуса Христа, ихнего и нашего. Ласка вам и спокой от Бога и Отца нашего и Пана Иисуса Христа. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слово сталося тілом і поселилося між нами, а тим, хто прийняв його, дало владу стать Божими дітьми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И с Духом Твоим.
Czytanie Świętego Ewangelia powodne Jana. У той час Ян убачив Єзуса, який йшов до його, і сказав: «Ось ягньо Божє, яке бере на себе грех світу. Той, хто про його, той, про якого я сказав, після мене іде муж, який опередив мене, бо він був родній за мене. І я не відав його, але для того прийшов я хрестить водою, як він обвістився Ізраїлю. Я свідчив Ян, кажучи: я бачив Духа, який зиходив з неба, як голуб, і спочив на їм. Я не відав його, але той, хто послав мене хрестить водою, сказав мені: над ким убачиш Духа, який зиходить і застанеться над їм, той єсть тим, хто хрестить Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Варто сказати, що сьогоднішній уривок Святого Писання розпочинається після прологу Яна, який ми читали під час Святого Божого Народження аж 3 рази. Пам'ятаєте, пролог Яна розпочинається: на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово, і воно було з продику, і так далі, і так далі. Коли закінчується пролог Яна, ми чуємо далі, що не тільки є Слово, яке є, але так само є той, хто це Слово предказує, показує на його. Лічив Яна Хрестителя одним із апошніх пророків. І написано: Ян убачив Єзуса, який йшов до його. І по чим Ян ствердить, що Єсус з'являється тим, ким є, по тим, що написано. І Ян свідчив, кажучи: я бачив Духа, який зиходить з неба, як голуб, і спочив на їм. І написано: я не відав, хто це такий. Але той, хто мені сказав, об'явив: над ким убачиш Духа у постаті голубя, той єсть обранцем Божим, той єсть тим, який має взяти на себе грех світу. Через що Яну Хрестителю показала, що Ісус Христос з'являється Месієм? Дух Святий, брати і сестри. Це самого Духа Святого, якого ми отримали при хресті. Бо чому? Написано: я хрещу вас водою, Ян говорить, але той, хто йде за мною, хрестить вас буде Духом Святим. Що вода робить під час хресту, який ми вже отримали? Змиває з нас наші провини. А що робить Дух Святий, якого ми так само під час хресту отримали? Бо Ісус Христос хрестить Духом Святим. Брати і сестри, дає нам співуділ у цій вічному збавленні. Дає нам хрестить нас до життя вічного незвичайного. Бо це Дух Святий, Він нас оживляє, Він дає нам це помхнення. І ось ці слова, які сьогодні ми, не тільки сьогодні, і вчора, і позавчора, і 2000 років тому назад, не тільки тут, у цьому костелі, але во всіх костелах світу чуємо, вони говорять тільки і виключно про одно. Це слово пророче Яна, який колись промовив, повторяється сьогодні під час кожної святої мши. Ось ягньо Божє, ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грех світу. Этим и есть Иисус Христос. Как мы себе припомнили, тиждень тому назад мы переживали свято Христопана. А сегодня мы витриваем далее в этом святе Христопана. И переживаем другий тиждень звичайний. Бо свято Христопана розпочало окрест звичайно в костелі літургічному. Але цей окрест завжди припоминає, що звичайність чоловіка, вона і розпочинається від хресту, вона бере початок у цьому. І варто собі припоминати свій хрест. Бо припоминаючи свій хрест, ми маємо припомнити, ким ми з'являємося. Що Бог нас так моцно полюбив, що віддав Сина Свого Одинородного, як кожен, хто в Його вірить, не у життя незвичайне, а життя вічне, до якого ми всі сьогодні покликані. Ким є цей Дух Святий, як не тим, хто чоловіку допомагає не тільки що молиться, але так само і змінити життя. Є така артистка Станіслава Телінська.
гэтая артыстка у пэўным моманце свайго жыцця перажыла чорную гадзіну свайго жыцця. Чаму? Бо трапіла ў зависимасць, у залежнасць ад алкаголю. Вельмі моцную залежнасць ад алкаголю. Але яшчэ перад гэтым як трапіла, яна потом дзеліцца, што праўдападобна ёй дапамагла гэтая сітуацыя, гэтая роль, якую яна калісьці была вымушана адыграць як артыстка. Роль у адной з такіх штукаў тэатральных де профундис. Што яна азначае? Гэта, можна сказаць, пастанова кнігі Хёба, якая з старага заповета мае кнігу Хёба, якая прамаўляе і паказвае нам, у які спосаб пан Бог дзейнічае ў жыцці чалавека. Яна адыграла, гаворыць, я вельмі добра адыграла роль Хёба, вельмі добра адыграла роль гэтых прыяцеляў, жонкі, якая там была, якая таксама наракала, і ўсіх людзей, якія там былі. Але ў пэўным моманце мне трэба было яшчэ адыграць роль пана Бога. І гэтую роль пана Бога я пробовала з адной стороны загрызці, з второй, з трэцяй. Мне не ішло. Говорить, я попала аж у великое здорование и подумала в этом моменте, махнула рукой и сказала: добро, гэтай роли я подниматься не буду. Я ее отдам какому-то другому актеру, нехай ее озвучить. А в любом моменте почула якийсь голос внутри: не, это роль для тебя. Постарайся, позмагайся, как открыть Бога в своем житии. И говорить, распочала с одной стороны, с другой, говорить, и зразумела, чего не хватало. Бо слова были пригожие, дикция была вспомянная, усмех был, повага была, але у гэтых словах говорить, не хватало любови Божией. Не такой людской, бо той, хто мене любить, я того кохаю, але Божий, бо Бог кохає кожного такой самой любовью, і наговорить про гэта. І тому гэтая роль толькі тады я змагла яе добра адгуляць, каб яе запісалі, калі я яе напомніла любов'ю да ўсіх. Не толькі тых, хто мяне кахае, але таксама для тых, хто мяне ненавідзіць. І потом, калі яна трапіла в алкагольную залежнасць, калі сидела у баре, уже наливали и 200 грамм водки, и 300 грамм водки, и 400 по моменте, и она уже эту водку заказывала, але не пила. И когда так поглядела на это все, сказала, что я тут роблю? Вот, и в этот момент я одразу подумала, треба помолиться Пану Богу. В состоянии опьянства помолиться Пану Богу, говорит. И я помолилась, Пане Боже, да помоги мне выйти из этого. И до этого момента, говорит, я начала молиться, витривала, бо я ведала, говорить, що пан Бог одразу не дає. Треба трохи витримки. І в певному моменті прийшов момент, що мені забралася алкогольна залежність. Просто пропала. Не було. І я, не їздячи як артистка, він не знав за межою у Польщі, гэтым дзеліцца падчас канцэрта. Калісьці да яе падышлі дзеннікажа, рэпарцёры і запыталі, а чого вы так это поступаете? Чего вы делитесь такой справой? Она говорит, потому что я пережила и вышла с кризиса алкоголизма. И это мой обовязок, как дать приклад людям, что дякуючи не своей силе, не своей вытрамці, а дякуючи Пану Богу, вот я только молилась и просила Пана Бога, я ничего в этом направку не робила. И Бог сам забрал. Говорится далее, что мне тяжко вспоминать этот момент. Но это черная хвилина моего життя. И когда я вспоминаю, мне вельми древно становится. Але ведаю, что это моя посвящение, которое я даю, оно допоможе, може, не одному человеку вернуться до Пана Бога. И приписывая, говорить, все это дякуючи Богу у Духу Святим, який наповнив мене у тую хвилину, у той момент у барі, коли і мене освятив, що треба молитися, як вийти з алкогольної зависимости. Фултон Шем, арцебіскуп американський, до певного моменту до его пришла женщина, которая попросила, как он пошел у шпиталь и высповедал ее мужа. Але перед этим, чем он пошел, она еще сказала и припомнила, а дала ему для сведомости, что уже до ее мужа приходило 20 святоров. И он всех выкинул со шпиталя. Ну и пришел, говорить, описывая тогда, что был святором, пришел и я, у гэтую палату, але по хвилинке и меня выкинули.
Але я постановил, что буду сюда заходить частее. И заходил там кому же раз у 2 дни, там кому же раз у неделю, а не ходил туда постоянно. И в певному моменті за кожним разом мене викидав. І в певному моменті прийшов я з паном Єсусом, з найчастішим сакраментом. Він мені викидає, я говорю, а я сьогодні не став прийшов. Спрашиваю, с кем ты пришел? Ну, я с Иисусом пришел сюда, в принципе. Попросил пеленгіярку, лекарку, как выкинула, так само выпроводила святара. Але коли святар выходил, был при дверях, це я подумал, а подойду еще и шепну несколько слов на ухо этому человеку, який там в стані уже умирающий. Говорить, ведаешь что? Давай ты так зробишь. Коли будешь помирать, скажешь такие слова. Иисусе Христусе, улитуйся надо мной. Ну и вышел я с палаты. Несколько годин позднее доведался, что этот человек помер. Вертаюсь у палату, спрашиваю лекарки, якая была при смерти этого человека, спрашиваю, что он что-нибудь говорил. Она говорит, ksiądz jak вышел с палаты, так этот человек от того момента не переставал повторять гэтыя словы аж до апошняга тхну своего життя. Иисусе Христусе, улитуйся надо мною. Амен. Веру единого Бога, Отца Всемогутнего, Творителя неба и земли, всякого важного и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженого, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и яко владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Бог показывая нам про Иисуса Христа свою любовь, несем для Его наши просьбы. Молимся за повсюдный костел, как обвещающий Евангелие Христа у свете, и он вел людей до познания правды. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за керівників держав, каб яны належным чином оценивали и подтримывали христианские коштовности. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за батьков, які вирішили охрестити своїх дітей, каб яны не забывались, так само про их релігійне виховання. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворих і терпящих, каб яны адчулі близкость Єсуса Христа, спознали Его любовь и в Его шукали подтримки. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, каб черговый литургичный период наблизил нас до Христа и до наших ближних. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, особливий спосіб доручаємо святої пам'яті Леокадію, как добрый милосердный Пан, приняв ее в супольності святых Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже добрый, выслухай молитвы, которые были верны Твоим заповедям и свидетели об Твоей любови властным прикладом раз Христа, Бога нашего. Аминь. 261.
святло життя, а святі мою землю, а здорові серця знов. Милоская, да свята и неба, правда Твоя выше зов. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и годный славы. Ты один и славный, Ты один и Пан мой, Ты один и Бог мой, только Ты. Молитесь так мою и вашу, як дярую, не упокойте на всемогутний. Нехай Пан Бог прийме вяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Panie nasz Boże, dopomaży nam wodna udzielniczyć w tych świętych tajemnicach. Pochwalimy, składajemy eucharystyczną ofiarę, zdійsняется sprawa naszego odkupienia, wraz Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Uchoru sercy, Uznosimy na Pana. podziękuję Panu Bogu naszemu. Godna weka i sprawiedliwa. Naprawdę godna weta i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, jak my zawsiody i wsiudy Tobie składali podzięku. Panie święty Ojcze, wszechmogutny wieczny, Boże, wraz Chrysta, Pana naszego. Bojąc litości na grzesznego człowieczeństwa, narodził się z Panny Maryi. Wraz swoją muku na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a wraz swoją z mертвых powstanie dał nam wieczne życie. Тому z aniołami, archaniołami i z усіми świętymi my obwieszczają Twoją chwałу, razem z nimi usklikaючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на высшинах, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на высшинах. Zaprawdę Boża Ty święty, krynica усялякой святости, тому jedności z усім Kościołem. У першы дзень тыдня, калі Jezus Chrystus воскрес и спаслал на апостолам Духа Святого, праз Христа просим Ciebie, всемогутный Боже. Oświeci гэтыя дары Господню Духа Твоего, как яны стали się для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно вydał siebie na muki, uziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, każuczy: Bierzcie i jeszcie z tego wsie, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery uziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, każuczy: Bierzcie i pijcie z jego wsie, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć.
Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присохвалия. Знаючи смерть і змертвих повстання Твоего Сина, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і кіль збавлення, дякуючи, що учинив нас Божними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, об усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсіяний по всім світі, удосконали його в любові разом з Папом нашим Львом, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які апостолі в надії на воскрешення, про Леокадію і про всіх, хто в Твоїй ласці пішов з цього світу і дозволив убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, благословленным отцом Брониславом и усими святыми, якие спрат веку подавались Тебе, как зими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христові у Христе, Тобі, Божа Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся ваша шана і хвала, празу Тебя і вічния. Amen. Молимся на Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос, Отче наш, Который в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего повседневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всякого злого, дай ласкаво с упокою в дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы мы всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое царство и мощь, и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на віки вічні. Amen. Супокой Пана, яхай завсёди буде з вами. И с Духом І Твоим. радайте ближньому знак супокою. Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм.
Баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варта, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Народился, нам з'явився, Цар Божий, стань Бог, тож малого дорогого, прославлять нам одному. Пастушки вы поспешайте, честь и славу Богу дайте, пацанюды завет. Пастушки вы поспешайте, честь и славу Богу дайте, пацанюды завет. Разом с вами, мы с врагами, поспешим туды кучей, хоть малого станет Бога, тешить песнёю своей. Твою беда народился, головочку притулился, как на свежем небе медь. Твою беда народился, головочку притулился, как на свежем небе медь. Станем коло и весело, будем Глория спевать. Божа данный, посланный, как избавление свету дать. Широко его витаймо, и за анёлами спеваймо, все спокой тут на землі. Широко его витаймо, и за анёлами спеваймо, все спокой тут на землі. Привітаймо, запитаймо, хто ж причинай витопив, служба треба, служба з неба, на землю сам Бог ступив. Милость Божа добровила, Сына с неба подарила, как унили мы были. Милость Божа то зробила, Сына с неба подарила, как унили мы были. 228. Иисус нам дает
славить голос мой. Иисус моя, моя песня избавления, вечный голода, всемогутный Господь мой, имя вашу, шагом прагнула сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Иисус, наше вызволение, смерть Его откупила нас. Кровь Его, наше очищение, Иисуса славим каждый час. Иисус, моя песня избавления, вечный голода, всемогутный Господь мой, имя ваше, шагом прагнула сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Молимся. Ани наш Боже, наполни нас Духом Твоей любовью и Своей добрыми изъядною сих, кого Ты посилил одним хлебом небесным, праз Христа Пана нашего. Аминь. 21 студня у середу вспомнить Святой Агнешки Панны Мученицы. 24 у суботу вспомнить Святого Франтишка Сальского, біскупа і доктора Костюла. У нашей парафии тривають колядные отведения, это передусім молитва, благословление семьи, освящение квартир домов, а так само розмову з святаром. 1 лютого, поводле традиції після Святої Мши о 12 годині відбудеться фестиваль, присвячений успомину благословенного Бронислава Раківича. Заохочуємо до чинного і творчого уділу, можна заспівати колядку, прочитати віршик, намалювати малюнок колядний, записуватися можна у закристи або у Насті. 21 по 29 студня буде відправлено новенна перед успомином благословенного Бронислава Маркевича, отца-заснованника нашего ордена. Сегодняшняя неделя, третья месяца, инвестиционные всех ряды складенные, предназначенные на будову. Дякую за складений дар сердца. Припоминаю об катехизации. Так само з'явилось у нас несколько новых календаров на 2026 год, конечно. Кто не поспел, можно их набыть. Каждый день в нашей каплице триває адорация Пана Иисуса в Найсвятейшем Сакраменте от 14 до 19. Дякую за ахвярование, за спева, праву литургичную, и прибирание каплицы, катехатичной залы и тем, кто дежурит. Помолимся за тих, хто на гэтым тыдні святкує день народження, іменини, юбілеї, хто чекає народів дітей, за всіх, хто приймає нас по колядних відвідинах, за всіх, хто оцінює, за добродіїв хвіродавців нашої парафії, так само нових добродіїв вдовництва санктуарії Божої милосердності, і за нас, даючаючи кожного поособку опіці, Маті Божої, Твоєї обороні, отдаємося. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсюди. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Добро, что вы ёж, что приходите, пригожее надворье, как я не имша святая, взял фотоаппарат, пошел бы, пофотографировался, коли ласка, зробите это за меня, потом просто на сайт, я вам позавидую трошки. А кто пойдет еще не искупнуться, памятайте, что вода теплейшая, чем на дворе. Примите Божие благословение, Пан с вами. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною,
супроть спокусы и вас от злого духа. Покорно просим, мягкая вознищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие на згубу душ снуют по свете. Amen. Za naszych bliskich pomierłych, za pomierłą Leokadię, anioł pański zwiastował Pannie Maryi. И зажила от Духа Святого. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Amen. Gosia, sługa Pańska ja. Niechaj mnie станется powodem Twojego słowa. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Amen. A słowo stało się ciałem. И поселилась между нами. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Amen. Молися за нас, Святая Богородица. Как стались мы годными обетованием Христовым. Молимся, всемогутный вечный Боже, просим Ciebie, улил наше сердце Твою ласку, как мы, познавши бразанельское звездование утеловления Христа, Твоего Сына, праз муку Его и крыш были доведены до хвалы у воскрешения, праз Христа, Пана нашего, Amen. хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я была спровеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Amen. Добрый Jezu nasz Panie, Дай им вечное спочивание. Niechaj odpoczywaje u spokoju wiecznym. Amen. 176. Mowa радостного, что движение Бога над Бетлеем покоялся, свету засияла. Над Бетлеем покоялся, свету засияла.